Selamat hari Minggu madihita salutna. Goar ni mingguta sadarion ima minggu jubilate. Marolop-olop tu debatama ale sandok tanoon. Doho topik Jahoba marmahan bangsona. Marende mahita.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Marolop-olop tu debata maho, ale sandok tanoon, endeon hamu mahamuliaon ni goarna, marmulia baen hamu puji-pujianna, dok hamu mandok debata, tung nasokal do aka pambayananmu, binaeni hidatibul ni gogom, ikon marsomba tuho aka musum. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata, suruh matondi parbadia tu rohanami, asa tarapul situtu rohanami marhite-hite, haeon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda haporseon nami marhite-hite pakirimon na mangolu, asa toktong huingot ami, nahehe dohami muse sian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amin. Marende mahita. Patik ni debata di minggu sadarion, ima sian patik parjolo, sahatu patik sapuluhon. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam, nina debatatta. Dang jadi marakup au bayanonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang hahadi na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na bagasan aek na di Toru di Tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang si oloan. Patik patulohon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, hai hona huhumna dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paopaton, hingot hamu mapabadion hari minggui, dina onom ari maula hamu nasa si ulaonmu. Alai, anggo ari papituoni, ari paradiani Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe na mangaibati hutam. Hai dina onom arido, ditopa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dongi maradian do ibana di ari papituhoni, di baeni do umbaen na di pasu-pasu de bata Jahoba,
Ari paradianai jala diparbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martuaho jala leleng mangolu di tano nani leon ni jaoba di Batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho manalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiaon, unang ho olo makatidakon, hata nasotutu maralon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe di donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Beha pandok ni debata taringotu patik nasapului, ondo. Audo jahoba debatam, nina debatata. Pargogo naso hatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patuluhon, ro di sudut pawapaton pinopar ni akan nasogo roha diau. Alai asi dorohaku di akan nama ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau. Naso mangalosi patiki. Atong rap mangido gogo mahita sian tuan debata. Ale tuan debata, sai pargogoi mahami, mangulaho na hombar tu patikmi. Amin. Marende mahita. Tato potima dosata martangyang mahita. Ale debata nami namarasi roha jala nabadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujolom, huyalalah hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Halane ido umbaen naupe serep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hua partopot hami. Tung najojod do hami manibil sian akka dalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa namii.
aidang di halomon roham hamateani akka pardosa, alai hamu baoni rohanado lomo di roham asa mengolu. Sesama saluhut hagedoa nami, pangolesi nami marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham dihami, marhite-hite panindangion dohot agogon nitondi parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bae nasangapon di goarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu asesa ni dosa. Satokin do hutadikon ho, alai papungu-pungu aku maho muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di papiar ni murukku, hutabunion boiku satokin marodopon ho, alai marhite-hite dengan basa saleleng-lelengna asian kuho, nina jaoba si paluaho, asa ngapon ma di debata na digijang. Amin. Marende mahita. Epistel di hari Mingguon dienet sian pangukapon bidu pitu
ayat sia sahatu ayat 10 pitu. Tajahama marsikat sorin. Dung salpui adong mahu bereng mansai torop naso dapot bilangan ni jolma. Sian nasa bangso marga dohot ohum dohot hata. Akan na jongjong di adopan ni habang sai, dohot di adopan ni biru-birui, akan na maruloson abit na saksak, jalan na maniop mare-mare di tangan nasida. Jadi jongjong masa luhut suru-suruani, humaliang habang sai, dohot humaliang akka situai, dohot pargolu na opati, dungi manukap mana sida di jolo ni habang sai, huhut marsomba tu debata. Dungi mangalusi masada sian akka situa, di dokma mandok au, ise do akai, jala sian dia doro akka namaruluson abit na saksaki, alani sai di jolo ni abang sani debata donasida mangoloi bana arian dohot borngin di bagasan joronai jala ibana nama kaduli habang saima paulion inganan di atas nasida. Ai parmahanon ni biru-biru na parsitongaan ni habang saido nasida, jadi togionon na manasida tu akka mual ai kanguluan. Jadi hapusan ni debata nasa ilu-ilu sian mata nasida. Ima sahatna martua do akka na tumangion hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Marende mahita. Oh
ha tidak kon ma ha porseautai songon na hitna tidak kon idonganta sa porseon di sandok portipion rap mahita mandok au porsea ni debata jaoba ido ama map au porsea di Yesus Kristus na gabe-gabean siatun adorang setubuhan hidoto anta na bermit di pangumuman silatus na mate parajal do ibana do pisilan na tua tor na mulak mengulu dia patuluhon na manaik tu surgo lahundul di samun dia bata jauba amanai pargogo na torresani di sima ibana bagi masuk mulak sobat kawan mahu mati au porsea di tondi perbadia jaga adun sada bereya dosa mendok sobat do dia mula nyor sudah amin. Tabegema ende puji-pujian sian punguan ina pari Kamis diuduti kor ama.
Titing namasa di Huriata di Minggon tanggal 10 Mei 2025. Na parjolo ruas natabba. Tajalo do gabe ruas ni Huriata ima keluarga Oscar Pire Gultom tria sepensiasi buru ambarita nasida majalo pamasumasuan pabagason di Huriata na di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2010 lalu. Inganan nasida di Jalan Taruna Jaya, RT Sia RW 5 nomor sada Cibubur wi 10. Na paduahon nanaing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu pabagason ma Beni Alakder Ambarita anak ni Amata Jimmy Ambarita SE tubuh ni Nata Nurmala Burusiahan ruas ni HGB Cibubur Resok Cibubur Sian Huta Jalan Jambore Raya nomor 10 sada Kelurahan Cibubur Walu Dohot Orana Pelia Alga Reseta Buru Silalahi Buru Diamatna Letnan Silalahi Tubuni Inan Domna Berliana Buru Gultom ruasnya HGBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap Sian Huta Jalan Ali nomor 20 sada RT 07 RW 0 sada Kelurahan Cipayung Pamasumasuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2025 di HGB Cibubur, Resort Cibubur masuk pukul waluwip. Na patuluan ruas na pidda. Mulai sadarion pidda huriado keluarga sampai tua Simanulang. Berliana Buru Tagalung Rapdohot sada yanakon nasida bawa pidda tu HGBP Balaraja Tangerang Resort Citra Raya Distrik 20 sada Banten inganan hian di jalan Kenangan RT 10 RW sada Pondok Rangon Wik 2. Napaupaton pertukaran mimbar CHGPP Distrik Walu DKI Jakarta. Sadarion ima minggu jublate patupaon ni Distrik Do pertukaran mimbar CHGPP Distrik Walu DKI Jakarta Namar Jamita di Huriata ima. Pendeta Hotma Pasaribu MTH pukul pitu WIB. Pendeta Pamita Si Marmata MTH pukul 10 WIB. Pendeta Pukka Samosir MSI pukul 10 WIB. Jala Pidda HGP Cibubur Makubasi di Pendeta R. Sitorus MTH pukul 10 di HGBP Pasar Rebo. Pendeta Apilas MPH Aritonang MTH pukul 10 WIB di HGBP Kebayoran Lama. Pendeta Johannes Tarigan STH pukul 10 WIB di HGBP Selipi. Napalimahon Distrik Walu DKI Jakarta. Jumat tanggal 10 Mei 2025 Kamis 22 Mei 2025 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta pemeriksaan kesehatan dimulai pukul siang WIB maringanan di Serbaguna HGBP Ancol Podomoro. Naponopon Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu Praremaja. Sabtu Minggu tanggal 10 sada Mei 2025 Borhat Doi Anak Kota Praremaja Patupahon Retret maringanan di Puncak Bogor naniluhon ni Pendeta JHL Tarigan STH Laos Masoho Majo Parmingguan Praremaja sadarinai pukul 10 WIB. SPH Jumat Selasa tanggal sia 10 Mei 2025 Borhat do Ketua SPH ni Huriata Mardohoti ibadah Pasca Raya HGPP 2025 maringanan di Tarutung. Seksi Ama Punguan Korama Emmanuel. Sabtu Minggu 10 Mei 2025 Patupaon ni Punguan Korama Emmanuel do Retret ulang tahun paduahon maringanan di Puncak Bogor naniuluhon ni Pendeta A. Aritonang MTH. Napa pituhon Dewan Koinonia Seksi Sosial. Tabuan maditang yangta akaruas ni Huria na di bagasan Parsahiton songon nang tersurat di titingta. Na pawaluhon Panitia Pembangunan HGP Cibubur periode 25
2027. Laporan perhepengon panitia pembangunan Boi Mata Jaha di Warta Naung Tatiuk B. Napasiahon bahwa hobar tu program kerja ni Huria tahun 2025. Marhite titingon pinangido matu sude ruas ni Huria asata pasah bema pelia tahun tu Huria manang tu situa wiktabe. Akatiting nasing Boi Mata Jaha di Wartata. Tuhan Yesus memberkati. Tabegema ende puji-pujian sian wik 5 diuduti wik 7.
Marende mahita laos tapapunguma pelean sada A dot sada B. Setia ibu
Damen ini batana sumurung sian saluhut naroha, imana mengaramoti aka ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dihamuna manami nanami nang napasobulong na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus ala oddope hita rap marsaor di tonga-tonga ni huriata di paramingguata di HKBP Cibubur di anakin nunga di jahahon na pajahatikting ale dinggamma tutupin atadahot diri muse dihamuna kamanginang ia au padita hotma pasaribu inata pardijabu boru hutasoit padita dotong inata dua dihamida dana bawa doli-doli au magula sebagai padita fungsional di HKBP Duren Sawit songoni mara saotik perkenalan di hita horas madita saluhna Barita nauli dihita di mingguta sadarion minggu jubilate hatani debatana tersurat di buku ni panulirang Hesekiel biddu 34 ayat 10 sada sahatro di ayat 10 onom songonom mana tersurat disi Jehovah sadiri mengalului jala papunguhon punguanna sugut ay songonod doha tani Tuhan Jehovah idama au apala au sadiri uso-uso sugud di biru-biruku jalaluluwaku nasida songon pangalului ni parmahan di punguanna diari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana suang songonia au mangalului biru-biruku sugud jala paluauku nasida sian saluhut inganan perserahan nasidai uju diariobun dohot hahulumon maripotipot jala au manugihon nasida ruar sianak kabangso dohot papunguhon nasida sianak kaluat asa huboan nasida mula tutano nasidai lausau marmahan nasida di atas niak kaduluk Israel di bagasan nakarura dohot di bagasan saluhut parmianan di tanoon di japalan apala nalomak au marmahan nasida jala di atas duluk akana tibbo di Israel parudaman nasida di sima mangulon nasida di parudaman nadinggan jala japalan apala nalomak japalanna di atas niaka duluk ni Israel au sadiri mamarmahani biru-biruku jala au paulon nasida ninna Tuhan Jehovah luluakuma namagoi jala mula buanokku natar depari jala lilitaku do nama bugangi jala pargogoaku do nama sahiti alai anggo namo mohido hot nagogoi siap ponok kudo au sadiri tahe marmahasa marhite-hite uhum ima sahatna huriana hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus parmahan dohot biru-biru oma ulaon dohot guarni pahap-pahanan najut muncul di bibil tahun dua istilah yang selalu muncul baik di padan narubi bahkan sahat tu padan naid baru niana dong do ulau nasi partani sisa burboni per tiga si jalobeo adong do ikan di bibeli alai parmahamma ulau najumojut tersurat di bibel tahun bahkan nahibatna debata sadiri pe digobar hoddo dirina songon parmahan Pesalmet 27 ayat sada Jehovah do si parmahanau debata pe parmahan do igobar hod dakya debata igobar hod sebagai partiga-tiga dangadong luluhamu di bibel tai dakya debata igobar hod sebagai pangula hauma manang si jaladekke manang si jalobeo dakyai alai parmahan
Buasa parmahan ima suku-suku. Kenapa harus gembala? Itu pertanyaannya ya. Adong do alasan na manginang. Na parjolo parmahan odo ulaon na parjolo di Portibio. Gembala itu profesi paling tua, profesi manusia pertama di dunia. Boy tajahai di sada Musa opa ayat 2 di dok disi dungi diulahi ma manubuhon siabel angginai gabe parmahan biru-biru ma siabel alai si ulahau madoanggo si kain. Jadi dua profesi tertua di dunia adalah parmahan dohot petani siula hauma. Imana parjolo na paduahon hobartu na parjolo nakin gudang doaka tokoh-tokoh di padan Nairobi na mangula sebagai parmahan. Tabereng jo sada-sada kamanginang contohna na parjolo si Musa. Ada orang so dipilih debata si Musa manguluh bangsa Israel bukas yang Mesir dung dioli mana boruni si Jetro hadu launa marmahani biru-biru ni si matuana si Jetro di parmahanani do ro debata madapoto ni mana na mangihu Musa 12 yanakon ni si Jakob ahadu launa marmahan di parmahanani do ditahina sida na 10 na yang mamusa mamunuang gina si Joseph. Si Daud ada orang soi pilih debataga beraja hada ulauna parmahan marmahan biru-biru ya. Jadi parmahan ima ulauna somal di hala Israel manang di hala Yahudi. Sada musena istimewa manginang. Dung tubuh Tuhan Yesus di bara dipinahan di Bethlehem, Roma suruh-suruan mamaritaho. Tui sedo parjolo ibaritaho suruh-suruan baritai. Tu parmahan. Jadi banyak sekali ayat Alkitab yang berbicara tentang gembala. Jadi parmahan ulaon nasomal doi di hala Yahudi. Ulaon nasomal doi di hala Israel. Nah paduahon buasa parmahan karena Allah parmahan itu punya tanggung jawab memimpin dan punya tanggung jawab yang besar. Lalu Allah pun digambarkan sebagai gembala. Nah mangihut buasa biru-biru, buasa dang halode, buasa dang lobu, buasa dang habing. Buasa biru-biru alasan na parjolo biru-biru do pahapahanan na umum di hala Israel. Adong dotong haludi lobu habing alai biru-biru do na umum dipelihara diternakkan. Daging dan susunya dikonsumsi, bulunya ibain gabe bahan kain gabe abit. Na paduahon biru-biru do nagabe pelean na utama di hala Israel. Boy do mamelehon lubu darapati boy alai biru-biru do pelean na paling utama di hala Israel. Tajaha di sada Musai nakin si Kain mamelehon hasil ni haumana si Abel mamelehon biru-biru. Pelean ni sena di jinalo ni debata pelean ni si Abel. Biru-biru. Dungi taingok doa manginang diborngin na parpudi at dorang sobukas di uluhon si Musa bangsa Israel siap parhatubanan Mesir. Ahado ito nahon debata tunasida borngini. Seat tamuma biru-biru pangak kamuma jagalna dungi mudarna ilapuhom matu pitu ni bagas nasidabe. Mudar ni biru-biru ima nababayan bangsa Israel selamat. Boy bukas na sida manadikon parhatubanan di Mesir. Alani amanginang kang tarsirang biru-biru do parmahan siap Bibel. Sian halak Yahudi. Jala dang tarsirang biru-biru siap parmahan. Buasa
alai konadong do parmahan marmahani biru-biru asa aman sonang biru-biru unang mapar unang lilu alana molo lilu mapar manibil biru-biru bahaya babiat dohot serigala gudang sebaliknya pedang tarsirang parmahan siap biru-biru bahasa alai konadong do biru-biru asa dong ulaon ni parmahan itu kan tugas do tanggung jawab ni parmahan do marmahani biru-biru tugas ni parmahan dada hola mangaliam manga do minum alai mangaramoti majaga asa aman dao siap parmaraan sian bahaya majaga asa toktong pungu biru-birui unang adong namanibil dalanna unang adong namago molo adong namago tersesat ikon luluan ni parmahani sapedapot ima parmahan na dingga parmahan na burju ternyata adong do hape parmahan na suburju adong ternyata adong do hape parmahan na jahat ternyata adong do hape parmahan na so bertanggung jawab jalaido namasa di turpuk jamita sadario tabereng molo tabereng na manginang judul ni perikop Hesekiel biddu 34 di ayat sada judulna pamisangion dopak parmahan si ida gaji si ida hepeng molo di Alkitab bahasa Indonesia judulnya Tuhan gembala Israel yang baik melawan gembala-gembala yang jahat. Gembala-gembala yang jahat ima kaparmahan si ida gaji nakin. Akka dia mapangalahoni parmahan najahati. Didok disi di biddu 34 dang biru-birui di parmahani alai dirina sadiri di parmahani. Bohado te parmahan mamarmahani dirina sadiri. Hataridanna bosur manga parmahani alai aturaparo biru-biruna. Ima jahat ni parmahani. Na paduahon di pasobbu parmahani doakka biru-birui. Nagale dang di pargogoy na marsahi dang di daoni na mabugang dang dililiti na tardepar dang di buang mulak na mago dang dilului. Na patuluhon akibakna gabe mapar ma biru-birui marserak ma masih buat dalan nadep jalagabi mangsa akka hewan buas babiat manang serigala imana masa di tengah-tengah di bangsa Israel ujui akka uluan raja malim para pemimpin yang seharusnya bertanggung jawab menggembalakan umat ternyata hanya menggembalakan dirinya sendiri hola dirina do di pasari-sari dang diramoti biru-birui. Akibatnya tarimas madebata. Jala di pasak debata marimas nai marhiti panurirang Hesekiel. Ida ma au apalau sadiri usososo god di biru-biruku jala luluakku nasida. Di japala nakka apala akkana lomak au marmahani nasida haduan au sadiri marmahan biru-biruku jala au paulon nasida ninna jahuba debata luluakku ma akkana mago mula buanokku na tardepar lilitakku mana mabugang pargogoakku mana marsahit alayang gona mok doho nagugui siap ponokku do au sadiri tahe marmahani marhite-hitium. Abang inang mohon perhatian adong perbedaan terjemahan ayat 10 nomor nanti. Di bahasa Indonesia dohot di bahasa Batak. Molo di bahasa Indonesia dido yang gemuk dan kuat akan kulindungi. Itu kalau dalam terjemahan bahasa Indonesia. Sementara di dalam terjemahan bahasa Inggris sarupa tu terjemahan Hatabata namok doho nagogoi siap ponokudo ngamaralo kan. Molo di bahasa Indonesia dilindungi, molo di Hatabata disiap ponado lapatan ni siap ponokku. Ipamate. Itu siap ponokku ina ipamate, ipa sudah, ipa habis.
Ido molo hata bata kate. Jadi macai berbeda. Jadi persoalannya dia do nati kos, mana suku-suku di parsermonan ate di PA. Dia do nati koson pandita nami bahasa Indonesia odo manang hata batahon. Dua nadorak tiko samang inang. Alayalah hata bata don jala sarupa tu bahasa Inggris. Pertanyaannya, buasa disiapon. Itu kan? Buasa disiapon debata akan mo doho nagugu. Songono dalan na manginang. Songono latar belakang na hatorangan na. Na parjolo molo mamereng jenis manang karakter ni biru-biru dan termasuk hewan buas biru-biru ate. Domba itu bukan hewan buas juga bukan hewan liar, bukan, berbeda. Domba itu adalah hewan yang lemah, nagaledo biru-biru. Ido ubay na iko pungudo biru-biru. Holanadong nama parsada manit bilsada ay toroma serigala maniapon. Mangalang, mangaroro. Ya. Jadi ala galedo biru-biru iko pungudo nasida sapunguan. Jadi molo sapunguan doaka biru-biru lapatan. Nah ini bicara tentang persekutuan juga ya. Kita adalah domba, Tuhan adalah gembala. Alan ikon sapunguat do biru-biru, ikon rapak do nasida manang natu dia mardalan, niuluhon ni parmaha. Rapak mangan, rapak minum, rapak mudu. Alani balgani biru-birui rata. Sarupa, rak mangat do kan, rak minum. Belgana rata molo pe adong nau belgauti nau mok mokoti apalauti do dang apala gudak kian. Jadi molo adong na mok berarti gumodang yang langi mana? Itu kan? Itu logika na kan? Gumodang yang langi mana berarti na holam mangat do horaulaunyo. Mok. Setiap dia manginang biru-biru do da dang hita nau do biru-biru do da. Jadi ala gumodang yang langi mana, mok mai mana, berarti na hola mangat daulaon na dang disarihon dongan na, hola diri na isarihon. Itu logika pemikirannya. Ya, ini pertanda dia adalah domba yang egois. Sarupa tu parmahani, hola diri na iparmahan. Itu banai siapon. Dungi nagogo pe disiapon debatado, puasa. Ala dangadong biru-biru nagogo. Dangadong. Naki di awal ngahudo nagaledo biru-biru. Dang mungkin adong biru-biru nagogo. Jadi ala hewan nagaledo biru-biru molo adong na gogo merasa ibana gogo. Dia merasa kuat. Maka orang biru-biru yang seperti ini akan tidak merasa butuh gembala. Adang riko iya ho inna salakku bebu do margugu do awinna alani si siap ponod do tong nasongonon ima latar belakang na manginang perbedaan terjemahan bahasa Indonesia do bahasa Batak. Amun kadongan na hinaholongan sejarah do turpukon ya di perjanjian lama alai sekaligus baga-baga nubuat. Firman Tuhan hari ini adalah nubuatan tentang sesuatu yang akan terjadi kemudian hari. Jala wujud ni nubuati nyata mai marhite Tuhan Yesus Kristus. Ido ubaina di do Tuhan Yesus do di Yohanes 10 au do parmahan nadenggan. Akulah gembala yang baik. Hutada doakana dia ujala ditada biru-biruku doau. Ditada jala ditangiho biru-biruku do suaraku. Bahkan di do Tuhan Yesus huseahod do hosakku humokop biru-biruku. Apa yang dikatakan Allah melalui Yehezkiel di perjanjian lama menjadi nyata di perjanjian baru dalam diri Tuhan Yesus. Anggo si pangan gaji, biru-biru si pangan, parmahan si pangan gaji, di ida pero babiat
panoro ita dikot do biru-birui menyelamatkan diri. Oleh gaji do narikot di mana kan? Yesus do parmahan na denggan. Yesus do parmahan na burju. Molo Yesus Tuhani do parmahan na denggan, parmahan na burju. Ise ma biru-biruna. Ise do biru-biruna kamangina. Hita. Ruas ni HKBP Cibubur. Hita omma na pungon, hita ma biru-biru ni Tuhan Yesusi. Tuhan Yesusi ma parmahan di hita. Atong molo hita do biru-biru ni Tuhan Yesus suku-suku matu hita. Ita dahamu do parmahani. Ita dahamu do amanginang parmahani. Sadi hari mahamu masih tadar. Bohama panadaumu di parmahani. Marhite hapor siao. Molo na burju jalana dengga do parmahani parmahatai hita pe ikomanian naeng gabe biru-biru na burju na denggan. Molo biru-biru na burju do hita itada jala ditangi hok kamu do suarani parmahani. Jangan dong mengalusi, apa nakin? Itada hamu do parmahani, itada inahamu. Nuaing itangi hok kamu do suara ni parmahani. Tarsongo dia mapanangi honomu suara ni parmahani. Sadi hari mata tangi hon suara ni parmahani. Tiki sadi hari mata tangi hon. Molo tatangi hon alana itada parmahani do hita. Hita pe iko mana da parmahatta do ka? Jalan apa dua di do Tuhan Yesus au do parmahan na denggan ditangihon biru-biruku do suaraku. Itangiok kamu do manginang suara ni parmahani. Songon dia ma sadi hari ma itangihok kamu suaraan. Tiki marminggu. Ya, ini salah satu contoh. Ya. Ditiki martangiak kita pertangiangan beribadah PA marminggu songonon di barita hob barita nauli di sima tatangihon suara ni parmahani. Ringgas dohamu manangihon suara ni parmahani. Olah tuluhala do mangalusi. Takas do diatusi hamu suara ni parmahani. 5 hala mangalusi. Ya, jadi ibadah manangihon jamita ima salah satu wujud ni manangihon suara ni parmahani. Alaya manginang adong dosa ada survei berdasarkan survei ini ya. Omma pangalahon ya karuas tiki manangihon suara ni parmahan, suara ni jamita di tiki beribadah di gereja. Adong beberapa ragam. Na parjolo holan nako parjamitai itor dibuka nama tasna biasana ka inata mau itu tarbigima suara kresek marhua inatai mabuka tasna nama buat bibel do da nama buat pilihan do da marhua permen obah ya tu si hamu doate atau ngadong bedo ra permen di tas munakai nangate adong do untuk aha permeni untuk apa permennya wanginang ya molo sinuku tuahai permeni unang modohodo berarti naung siap naung radedo inatai modohodo kan ay ngai buak kian nantina ubakna na somal dora inatai modohodo i gereja jadi asa unang modohodo ngai paradihian ubak nai tas ipe permeni di warung ijoloni gereja ido ituhor sambil manukar hepeng dan kita he asa adong durung-durung asa geleng hepeng na yatong sayang na belgain na rohana sida lihat dang mungkin tukar hepeng tukar tuwarung kan ikon adong dodalan manuhor permemma jadi dua
Dapok na permen unang modo-hodo, dapok na hepeng nageleng untuk durung-durung. Iman na perjulu. Na padua hon-holan nako parjamita tulanggatan, adong mana madadapi sakuna, adong mana madadapi kantongna. Akka ama, akka naposo maon biasana. Berhua madadapi sakuna na mabuat piliado, daw mabuat HP. Ya, daripada mabegi jamitani paditai, HP om mapina bereng-bereng. Ijahai maka Facebook molo so aha di last update status si mana marputo imana cek lagi na dungi di update status hashtag lagi ibadah di HKBP Cibubur. Adong nasungoni isot. Odang adong di hurian asing do ya tedang di HKBP Cibubur. Na patuluhon adong do holan nako paditai parjamitai tulanggatan mangit ciri mata tuluan. Angko somal na akka ama mawon. Marhua matai tuluar marisap merokok. Adong doi dison apa? Dam dihitat doi gudang. Iya, dihitan. Holan nako parjamita tuluar marisap di luar dung tarbegean non nasana nile holmi baru pe masuk tarhilala itorisul duko si majugjung nai tarhilala dapok na pasu-pasui pasu-pasui dapok na anggo jamita idang riko di mana na paupato na dongdo selama marjamita parjamita di langgatan amat tahun di lopi tanganna songon na pipi si malolong na buti songon na serius maberengon sianon kan olo main na roha si pata o na meresapi jamita dohoro amat tadin na roha masianon dukpe inna buti baru pe o na pidamudum doha pe amat tad saya niripudo na meresapi jamita te adong do na songon ini disot daw di hurian asingat do ya te dihitat do irang adong icu bubur na songoni ya adong do na marjamita parjamita di sohon di gijang marjamita imana ibangku ado molo binereng sipata o na mardiskusi dora horwai natai jamita kodora ibahas salahon naroha masipata kan ternyata daw manopang non ida arisan idia tahe arisan non rapak kita dah mulai sianoni ido itaringoti arisan do itaringoti dang na jamitai adong do na songoni izot diurian asing doi dang adong di Cibubur na songoni ate adong do na holan tiki marjamita parjamita bahasa maos ma anggap biasa na paropuam maon boy ina boy anak boru saya maos ma markacai beakos atau kid inna buti ipatikos lipstick non inna buti ipatikos alis non inna ubu na inna buti saya mau solan na markacai selama ibadah na parpudi angkon anak buru dosi pak biasa na selama marjamita parjamita saya holan ubu na ipajama-jama isuri ijamai isuri inna buti sahali dang sampai 2 menit inna muntu saya buti mau saya holan ubu naumai ipajama-jama selama marjamita bahkan selama ibadah adong doiso songoni dang adong ate atong burju-burju do molo songoni ruas ni HKBP Cibubur ate tangi do HP ruas ni HKBP Cibubur di suara ni parmahani ate puji Tuhan jalamar hiti nama nangihon hatani parmahani hatani Tuhani dapat tita pasu-pasu dapat tita hagogon bahkan dapat tita tuntunan kita dituntun dibimbing dipatuduhod dalan sidalanata unang mapar hita unang manibil hita jala unang tersesat hita atong say tangi mahita kamanginang di hatani Tuhani hatani parmahani Rum 10 ayat 17 mado ay marhite na manangi hoddo roha porsiaon panangi hononi di hatani Tuhani iman timbul dari
pendengaran oleh firman Kristus. Amin. Martang yang mahita. Mauliate puji-pujian matuhan di sobah rohanami todupanmu ala nunga di patu bigi honho hatam nabadia tutonga-tonga nami apala di minggu sadarion. Ali Tuhan di paingot ho hami marhiti hatami asa gabe biru-biru na denggan biru-biru na burju hami ali Tuhan ai hodo ali Jehovah de bata parmahan na burju marhite Yesus Kristus ditadda hodo hami akka biru-birum sada-sada bahkan di siahok kodo hosam humokop hami akka biru-birumon atong say lopokon hatam na badia itu bagasan rohanami be pargugoi hami unang holam manangi hok kami di hatami alai pargugoi hami maka nguluhon dot mangulahon hatami di bagasan ngulunami siganupari asa suan di bagasan rohanami hatami asa imana toktong paingotok kami asa gabe biru-biru na burju hami akaruas mon biru-biru na toktong tangi di suara ni parmahan na burju ima Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami atau ngali Tuhan ramoti jala pasu-pasu mahami sude terlebih hami akaruas ni huriam di HKBP Cibubur ali Tuhan mulai sianak kadak-danak na met poso-poso danak remaja nama godang nama tua sahat rodi akan lanjut usia ali Tuhan nami molo tungadong ruas ni huriam na di bagasan parsahiton asiroham ali Tuhan ape hotang muna badia itu pamatang na pasu-pasu aka ubat nang perawatan na jinalona leon hamalumon hahipasod di nasida terlebih ali Tuhan hubuak kami di bagasatang yang namionima dongan nami Jeffrey Siahaan nanaing madalani tindakan stem cell di rumah sakit MMC di tikinanaing rohali Tuhan asiroham homana menguluhon proses tindakan stem celli anggia denggan mardalan makorhon hamalumon hahipason dia manami amang Jeffrey Siahaan molo tungadong ruas ni huriam natongon di bagasan arsa ni roha lungun ni roha homa na mga pulia Tuhan nagale pargugui ma nasida nang hami akan aposom na mangula di tonga-tonga ni huriam di HKBP Cibubur padita situa nang sude ruas ni huriam na toktong radi mangalehon gogo tiki doho talenta nasida marhobas di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu mahami pakai mahami gabe ula-ulam gabe parhitian ni pasu-pasum na lampatang hon haporsiaon ni ruas ni huriami ali Tuhan sude aka program pakubasyon di bagasan na samingguan ali Tuhan kegiatan pakubasyon di Natuludewan Dewan Koinonia Marturia Doho Diakonia Ramoti jala pasu-pasu masudi ali Tuhan anggia ture denggan mardalan goarmu matoktong marsangap marmulia di tonga-tonga ni huriamon atau ngali Tuhan sahatu tangan pangaramot yomuma pamatang doho todinami ganuk asima roham dihami mauliate madihomar hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhan maredehita sian buku ede nomor 580 sada mamuka sian ayat sada. Terus
Tatangyakon ma piliata martangi yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan isa luhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hasyak kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanamina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saut malo moniroham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si samadusanami, songon panisanami, di dosa ni dongan namardusa tuhami. Unak kami tugihotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim.